Kardom Karbi Anglong. Neli apor kaduri pen sitame puthot Thithi Ruini aphi me kethang kaselam nangpaklang ponpo. So guys, already neli isi a-light mate me kethang selam tanglo. Labangso light kaselam neli alarlo apor ason kaprek kaprek asai klembom ahut sitame an malom soso apor che-en ponsi kaselam patang pon. Lapen mobile stand neli selam longlang masi laso akeng chebeng tang stand si en thu nangkok le jo. Okay, dak chebeng pet lo. Sitame lasi en nangkokpo. Lapen ajo apor video kaselam along light isivet mate isi side pen le patur vong korte isi side abangke archi dokok titi lasi. Ih, arve isi, ar-e isi nangkok masi. Non la isi kaselam along abangsi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Athe ajo si neli keselam tame apor chipi pon nangkoklo. Lasi laso light keselam pon thuji abang abangke neli ako la keselam tang a-light akerap pensi neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Facility abang lang-ik tha. Lake angbong lo jo. Tame labangke arum patong jui ason lo jo. Dak ako pin logai melo lapen pa-u kage pusitame labangso chek aso pen dak. Labangke ke-u lo jo. Lapen la athak abangke min pin lo jo. Mata chek aso pensi selam lo. Labangke tere kathai avelo daksi krongverpo. La aber abangke la longthom lo jo. Labangke lake angbong lo. Lake arum patong jui aphan lo. Lake pa-u kak lo non kelogai abangke. Lapen labangke kengpak ason lo jo. Ili le kengpak avedetlo pute ili tame arjap thekthe lason thaksi laso light tame parjap dongji aphan pute kengpak nangkoklo. Tangte chethan dam nang laso light kaselam along kopi pisi kenangsot ma. Labangke scale lo jo, kesiri mate kepakeng, kebeng kepakeng aphan lo. Pen adunthu lake wire lo jo, lake light connection ji aphan lo, light kepatur angji aphan lo, bulb connection. Pen lake pen lo jo, cello pen. As kesiri kepakeng aphan lo, kangtip aphan. Lake kesiri aphan lo. Cut pencil tame chok, lapen labangke plug lo jo, socket along, current socket along kelogai damji aphan lo abangke bulb connection aphan lo. Lapen labangke holder lo jo, bulb kelogai aphan lo. Okay. So, a-holder kenam ahut sitame hithi along pen sitame kot along sitame lum check pame si bani lahai spring sitame ahut pen kechak lok sitame do, adhek abangke ason phriphridet sitame do, lasi lang pame si bani lapen lahai nut sitame slip det titi sitame do. Lasi lahai nut slip slip le sitame itum check pame pensi nangnam nangji kulat along pen sitame. Lapen laso a-cover sitame adhek ke athet dhila bhok sitame do, la sitame lang nangji, labangke thangthe jo. Lang pame si vanlo. Pen ison kenangsot ke lake chaku. Abangke suri kolom pu sitame pu he, sitame labangke kangthan aphan lo. Hala carbon, abangke plus lo jo, current akam pinak apot lasi plus ke kenangsot lo, a-wire mokha kangtip abangke. Lapen labangke long nose pu jo. So light bonai along abangke la avedet sitame chok sitame neli ke electronic mate electric kam si klem apot. Enangkok lapen lata kenangsot lo jo. Plucker. Pen kenangsot current akam lo pute la sitame kenangsot lake screwdriver pu sitame pu, lapen isi pen ke tester pu sitame pu. Si labangke a-set si neli nam lo jo. Hithi along si kol. Lasi ador abang nangtum tame lang tame jo. 259 rupees ladak ketok ateng lo neli kenam sitame. Dak do-o ason kaprek kaprek a-size tame do, lasi nanglitum lang tame neli nangpaklangpo. La kelir abang ke abe lo ya. Ai ke adapter lo. Asu lo. Si langtha, neli paklangpo. Labang ke kangchim, mate charkonia pusitame pulo, kangchim pusitame abang ke ke-et aphan lo ya. Chin, tang chin thot kahai. Jat ke-et aphan lo. La sitame kangchim lo sitame labang ke gul abang lo, ingprim ason ingchimlet bonglong tong abang lo. La sitame ke-et aphan lo. Lapen labang ke minus, mane la screw along minus asin do, laso ke plug ke pachip aphan lo. A-plug kethe abang lo labang ke. Lapen aso do la. Lapen bimuchot. Labang ke, lapen bimuchot abang lo, la sitame minus asin abang lo, lata screw along minus abang lo. Lapen asonai do la, laso thak lake asonai lo ya. Lason a-plug kethom lo. Nangdun ladak isi, labang ke plus asin abang lo. Labang ke lapen bichot lo, la sitame plus lo. Ma hala akethenei lo, labang ke labang aso chet abang lo pen. Pen do la. Labang ke screw size mate athet. Screw kepajangji aphan pulote athet sitame adhek pen adhek pen ke athet tame semar na kursi. Labang ke athet kesemar aphan lo ya, plastic along tame mate thengpi along pusitame athet keselamji aphan kejoike lo, la sitame nangdun lo. Lapen ison alam abang ke neli laso light kaselam bom ahut a-video abang, labangso a-video along thapponpedetlo, athe apor a-video dingthu ong pulote ke-upload asap siksak chet titi lasi. Hala keselam bom ahut a-video abang neli next a-video asonsi neli pin bonai ponlo lasi. Halaso video kelang long phiji aphan neli halaso video sitame laso a-video a-end screen alongsi neli biponpo. Halaso screen alongsi nanglitum ber ponlo pulote, nanglitum halaso keselam, a-light keselam bom sitame nangli thek ponlongpo. Lapen labang ke tape lo ya, cello tape, white tape sitame dek dang kepu. Lata kenangsot lo, lapen ison abang ke lahenlo kenangsot nei, lake atur kepakhelan aphan abang lo, labang ke aluminium foil pusi pulo, lake neli online mate Flipkart alongsi neli order lo. Market sitame long sitame neli market mate hithi kedam apor chelongle amatsi neli online alongsi order lo, lasi ador abang laso ateng lo, atum theklonglo. Hormu ke lason lo, laso aluminium foil lake restaurant pipin along sitame kecho item tame special packing along tame ke-en. Lasi nanglitum adung arai jongsi restaurant mate five star hotel pini do pulote, hithi along sitame long joikeji. Lapen lahai ason kavedim pusitame online pen le order sitame nangtum longji, Flipkart along nangtum order me. Lapen lake glue lo ya, atha Fevicol le kali sitame amen si kaprek chotlo, Fevicol pen isivetlo. Lasi nangtum Fevicol le namlok sitame chok. Nangtum ini betul lake isivetlo Fevicol pen, amen a-company abang si kaprek chotlo. Si kenangsot abang ke lalo ya. Tum pen paklang bom a-wire sitame kechebeng, kechebeng be keme kehingno sitame kechek aphan lo. Amen ke multimeter pulo labang ke. Lapen laso chek aso ta kenangsot lo, laso light along ke la apin abang folding along aphan abang. Tangte puthot chetong thulak kaselam a-video along le, kardom.